ole tun trum chu avoi ni dan ring nun thuruk zani na chuanin in ngai zon na lam hoi deuh hlek aron thur bing don ani atam zo ki chu ilo la hriat ngai lo te po ani ve mai thei ni ama sabera chuan mai chelem chan thiam ti der thiam le phakar ve ang reng tak tong du tak te le mi pangoi choi tong klem le thin rim ve mai lo te he in kop om tak in kop rem thei tak ani deuh zel ani enin mangai dak taka inin da poimo ve ani ti hriat na ol samber chu enin ngai zon nu apo eye contact in la nei reng le reng lawa ani ingai zong nen eye contact in na nei ngai lawa ni chuan inin then har do lo ti na ni kan ngai zong te ne na minit som ti kan in ko wang hian kan taksa atangin chemicals engemoni ka sai don lo chu kan taksa atang chon automatic in ron pe chuaka chu chuan rin omna in mangai ton le zual na le lung in dum ton na dam doi aron siam chuak thei mak ve lutuk ingai zong in bem tu anei thu itne na a hril che emo lo du ve deuh tua omte itne na a report thlap zelani chuan lom hlero nang lo chu du dang le mangai dang anei lo ani ingai zong chu nupi pasala nei tlak chu tiang lo hril te khan athen chuan an lo thik thina kha thik chi an ni lo ania mi fing nia kan hriat na zaw le hretem in chiar zaw tak te he in ngai zon na chuan rin omna poimo zia hretu te an nia midang laka mol mang takin an phatsan ve lawang che mi fing hrezaw ngai zong ro kop tu an dingai lo thik thu chiat na mangai na le du na he thik thu tel lo chon om ze nei lo ania alan chuana le aku mu ma par chuana nia thik thu in nei chung chuan in du na le in mangai na in la nei ani ti na diang poimo lutuk in ngai zon na chuan hlim le ngui chang tra le nui chang omani ti in hriat ton ma chuan in then fawanga hrezo komin om zia nei lawa in hriat ve huna chau in koprem thlap theng ole to bera chuan mit kan chin chan ril ru le ti tak zeta kan tong trai le ti tak na ne na kan in ki sapianga mit kan chin chan chu siam tu thil siam ro pui le hlu tak mai mi hring te hriat thiam phak lo thin lung atanga lo chuak chu mita mu thei le mita mu rem lo a oma chu ka soi don lo kan tak sai ro chana feel thei